Tu kum a ding maw, sia hong kimeisa ding ei. A masa in ah siapa le khangno makaite tung lungdam, hih bangin ah hun pha hong piang maw. In tuni in ah i vekpi in ah i lungngaih khop ding Lai Siangtho mun, Thuhilhkikna lian 11 a neu 9 pan 10 i lon ngah mahmah hi mate. In ah a manpha khangno, khangno nuntakna a manphatna tawh kisai tua teng holim khawm ding hi hang ci-in ah thakin hong zawn nuam ing. Ahih manin ah Lai Siangtho i sim khawm thei dia, Sia Thawn Sang hehpihna tawh. Ok. Tutkawm sa in ah, 9 pan 10 maw. Ok. Ok, a Lai Siangtho mun thuhilhna ka piak hi in ah, thuhilhkikna tung ahih ciangin ah keiman hong sim mai ning ei, kingai guai. Hi in ah Thuhilhna a lian 11 a neu 9 pan 10 in ah, a lian 12 a neu 1na sung zong maw. In khangnote aw, na khangnona uh nuamsa unla, na khangno lai un lungdam un. Na hih nop peuhpeuh uh hih unla, na ut bangbang un gamta un. Ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu hong khen ding phawk gige un. Note kilunggimsak kei unla, na pumpi uh gentheisak kei un. Bang hang hiam cih leh na khangno hun sungah, na khangno hun sung uh sauvei lo ding hi. Na lungkham hun ding hong tun ma, nuntakna nuamsak kei ing na cih ma hun, na khangno hun laitakin nang a hong piangsakpa phawk in. In ah i sim Lai Siangtho. Aw, lungdam ei leh, bangmah i zong in ah lungdam ei guai, i sim Lai Siangtho tungtawnin ah, a en, a sim kei na tapa i zong lungsim tawh a sim mimal kim Topa thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Khangno hun cih pen guai, en, ei pawlpi ah kum 40 dong ci ci leng mate, ai na leh ka khial keh. Ai ciang a khangno ci teng khut hong lam sin ua leh guai, tuni khangno hun ah kum 40 nuai sia. Kei bel khangno ka kheng zawh kum bangzah hiam hi ta maw. Khangno tam peuhmah ngei, lungdam hang ei. Na khangno hun, khangno hun cih ciangin ah khangno i cih tak ciangin ah a hun pen khangno hun ngiat pen ko lai bang hi leh kum 13 a kipan siama lamnote pawl, siapate pawl tawh ko bel khangno baih in a maw. Na tu dong khangno nuam lai in a maw. Ko a pen ka hun uh sau deuh in. Na zong tu ciang no mah hampha kisa ung, bang hang cih leh hih ka khangno hunte mah uh Topa in ah ka nuntakna vuah hong cing kem in ah tuni ciang dong khangno dingin ah thupha hong pia ahih manin ah. In ah khangno a manphat zia, bangzah ta manpha nei vuam cih pen i theihsa mah bangin ah i khangno lai sungah ei i neih ci mai ni in ah, scientific a i en phial zongin ah hih leitung thu tuamtuam a i en phial zongin ah i si i sate ahi zong i en phial zongin ah hih khangno hun sungah bangteng kilamdang hiam cih leh i brain, mate, i lungsim, i khuak na khempeuh pen khangto pen hun na ci se uh ei ve. Bangzah ta khangto hiam cih leh a lian mahmah depression te, ai keh a lamdang mahmah thu lamdang teng khempeuh zong pen thakhat thu a second pai a zen ai ve. Khangno i lungtang a hoih dan maw, second pai a tua teng khempeuh pen amau khentel thei, man thei, in ah puahpha ziau thei. Ai na, tua zah dongin ah amau i brain development ci ni a, a khuak uh a hoihna. Tua bek tham lo in ah tua ciang bek hi loin amau i lungsim khempeuh le amau i thuakzawhnate khempeuh koi ciang dong a om thei hiam cih leh ei tu lian laitaka hi thei kenteh ci-in ah a lungsim tawng vua a khensatsa nangawn uh ci ai ve. A khensatsa nangawn uh pen ei uliante bang hi leh pen bel zawm niknek in ah i mel khawng gum kei ve. Ahi hang amau tua pen zawm cih thadah themkhat minit 5 minit 10 tawlnga in ah hoih taka ngaihsut phat kik uh tak cianga hih thu pen bangci dan hiam ci a, a teseih nangawn ah pen kan kik zo hi ci. A khuak uh i a khauh pai dan maw. Hi na tua khit tak ciangin ah hih khangno hun sung ngiat a amau bang ciang dong a hamphatna nei lai uh hiam cih leh suakta taka na khempeuh kan thei, bawl thei, sem thei. Tua pen khangnote i hamphatna, khangno khat i hihna tungtawn i hamphatna. Hi na tua teng khempeuh pen tu lian laitakin ah hiah 40 tung siate na dong le uh cin, nu le pate, khangno lai nu le pate na dong le uh cin, amau pen na khempeuh a hih nop uh hanga, a hih bel kilawm kei ei. Ai keh tua sin nuam, tua hih nuam ci le, aw hih kilawm kei ei. Ai keh tua mun a pai nuam ci le, hih ka budget in cin kei ei ci. Freedom, mete suahtakna, semnopna ahi zong, hihnopna ahi zong pen ciangtan neihna ahi lam pen kitel mahmah. Tua le, tua le hih khangno sung ah, Lai Siangtho sung ah khangno, Topa i zat khangno mi thum tawh i etteh ding a, tua bangin ah i nuntakna sungah a thakin ah, tukum sungin ah i nuntak theihna a thakin ah tha kong pia nuam hi. A masa pen ah i theih penpen, hi na Lai Siangtho Thak sungah kuam ding hiam cih leh, Lai Siangtho Thak sungah kua pen gen leng hoih pen ding hiam cih leh, kua hi ta tua suang tawh a kideng pen? Stephen, ka laisai. Khangnote nong dawng ni ka sak le, a papi le nupite nong dawng ve guai khangnote. A khangno lian laitak ma Topa song ma tawh Stephen. Ena Pasian Kha Siangtho i teel Stephen in a upate na teel zong hi na, ahi zongin amah ngiat pen Kha Siangtho in a beitei piak maw. Ena amah a kum pen Lai Siangtho sungah a kikhan man tak ciangin, ena 20 pana 25 kim khawng bek hih tuak pan ahi ve. Ama kum. Ena tun Lai Siangtho lui sungah en kik leuleu hi leng, ena Samuel, mi khempeuh in i theih Samuel maw. Samuel. Kum bangzah in ah Topa aw za ci ei ta guai? Kum 12. Kum 12 a phak lian a Topa aw za maw. Hi na tua khit tak cianga Topa aw zak theih nading i ham khit tak cianga pen, ei a ham khin saten i tel mah bang i lungsim sungah thu tampi tak om khin, kiguang khin, i ngaihsut tam lo khin ahih cianga, ei i thatang i hih zawh loh zah dong dinga thu hon khat pen en sang thei nawn lo. Topa aw i zak theih nadinga quiet taka kisam in a khit ciang attention zong kisam. Tua khit ciangin ah ready to listen and ready to serve. Tua kammal pen thupi maw. Ena Samuel zong pen zankim laitak, zankim laitak bel ei uham teng bel naksia dapdap khin mete, a hiang khangnote pen 12, ka khangno lai un ci pak nung ei, siamanu tawh, siapa zong thei khang ina, siamanu tawh ko pen ni 7 ni 8 donga zan a hak zote kai ve vua. No bel bang na ci uh tam thei khang maw. Hi na a lawm le gualte tawh Pasian phat, nuamsa biakinn a pai Pasian phat. Hi na siamanute bang bel Tedim ka hawh ciang ka theih pen bang, amau tawh kisai ta le kisai ta kei le, thei ta le thei ta kei le, dahna khua pai in, va tanu in, zan thapai la sakpih. Hi na a inntekte hehnem, Pasian phat hi mai, tua sungah nuamsa ngiat. Zan nga kei thei bang hi le pen amau lawm le gualte bang le kha khat sung bang. Hi na tua dana tha kipia thei hi lai, Tedimte i vaipuak dan mete. En, i cihnopna, tua i gennopna a hangin i khangno lai sung lianah hih ability, i hih theihna, i thakui, i ngaihsut theihna le i thuakzawhnate bangzah ta lian hiam? Samuel zong kum 12 a phak, Samuel masa lian 3 a neu 10na le 18na, aw khat za masa inah a zakna tungtawna pen aman ngai kei inah awlmawh kei leh a hi thei thu ahi ve. Ahi a aman bang ci, na na ngai in, ahi a tua pen thei pak lo. Topa na sam kik. Tua khit ciang kua na dong? A gei a om, a ompipa siampi Eli na na dong. Hih step khat pen a thupit dan maw. Topa na Samuel a sap hun pen khuadaih mahmah hun. Zankim lai-a sap. A kum pen Lai Siangtho a ciaptehna 12 kim khawng hi ding hi ci. Hi na khangno i nuntakna sungah i khangnote ability. Hi na hih a sak theih nadingin ah ci ahi ve. A zak theih nadingin ah a dot khit ciang bek tham lo inah spiritual ear pen i open kul. Kha bil pen i honkhiat kul kisam. Ai cia kha bil a honkhiat theih nadinga Samuel mahmah in pen ama i nuntakna sungah kei bang hangin ah hih munah om kei hiam cih. Tua hi ei thupi pen. Tun ei biakinn pai, nu le pa thu manga biakinn pai. Kei bang hangin ah hih munah om kei hiam cih i tel loh khak ding. Tua hi le pen Pasian aw pen za ngei vet lo ding hi ve. Bang hangin ah kei Topa aw za thei lo kei hiam i cih leh maw. In Topan pen ama gam a dinga, ama minam a dinga na lianpi a sepnop tak ciang naupang kum 12 tungah hopihna nei ahi ve. A tua ci din zong hih muna om khangno khempeuh Topan hong deih kha ding hi. Tu lianna tak leitungah i nu, i pa, i sanggam, i kim le pamah destruction pen manlang lua hi, IT zong manlang lua hi, siat theihna pen, a hoihna i muh sangin a siat theihna pen a zah 100, 200, 300 sun a manlang zaw hi. Topan no teng tungtawninah hih thu tengah a kaikhawm ding le ama min a thangsak dingah hong deih ahih khang mel zong kigen thei lo a, tuni hong pai teng khempeuh zong pen Topan Samuel banga note hong zang nuam ding cih, zang nuam ding cih pen kei lametna khat hi maw. Khit ciang a nihna ah Jeremiah. Jeremiah i a min a paikhiatna a hang pen Mouthpiece of Truth ci-in a kigelh in a, Jeremiah lian 1na pana 6na, a neu 6na le 8na sungah Jeremiah Topa in a sap tak cianga Jeremiah in bang na ci hiam cih leh 6na, Topa kei naupang lua ing ci ahi ve. Bang hang cih leh amah tua lian laitakin ah a kum pen naupang kisa ahi a leh kum maw pen kum 20 a phak leh khawng bek hi pan hi. Tua liana Israel-te, mipilte, miliante, kumpite mai-ah Topa in a thusim gen nuam. Jeremiah thugen teng khempeuh Lai Siangtho Thak sungah tung kik. Tuni ciang dongah hih Jeremiah sungah kammalte ei nuntakna sungah Topa in hong hopihna kammal mi ve hi ve, hi gai ahi ve. Khangnote Topa in a zat dan. Henah Topa kiang, Topa aw, kei khangno lua hing, ka ngaihsutna. Aina, kei ability, ka hih theihna pen ciangtan hi ci. Ayang Topa in bang ci dawn hi ta? Nang kong ompih dinga, na gen thute, mete, na gen ding thute kong gen dia, nang kong kem ding hi ci mawk a, 18na sungah. Topa in tuni-in ah ama kiangah a zuan ding. Nang i hihna tungtawna Topa in nang zang nuam hi loin, aman a nasepna tungtawna nang i kingapna bang ciang, nang i dawnna bang ciang thei khang. Jeremiah danin ah lungkiatna na neih khak zenzen leh, ahih kei leh Jeremiah danin ah kei bangmah hi thei keng na cih khak zenzen leh, Topa adingin ah tuate hamsa het lo hi. Nang tungtawn ah ken na lianpi sem ding hi. Leimong dong bei dongin ah Jeremiah laibu sunga thute, i deih mahmah kammalte, tuni ciang dong mi khempeuh in ah i bulphuh den kammalte, ka thusim, ka a ki-imcip thusim khempeuh note tungah kong theisak ding hi a ci Jeremiah tungah Topa in a gen mah bangah, nang le kei zong mikim nuntakna suahtakna, kha suahtakna ding, taksa suahtakna ding, leitung suahtakna ding, tuni a hong kikhawm khangnote no zong hong zang thei lo ding Topa in kigenkhol thei lo hi. Ahi zongin ah hih munah ama i hih theih lohna tungtawn ah Topa in zang lo a, ahi hang hih munah Topa in ah amah i thumanna, mete, Jeremiah in Topa in a dawn kik tak ciang a thumanna thupi mahmah hi, obedience, mete, a thumanna le a minam a dingin Topa in a gen tak ciang a hangsanna. Ci leng khangno lakah honkhat pen pau bakbak thei a om ahi ve. Ina tua pau bakbak theite pen tuni a ka kigenna a lungsim uh siangtho lua in thu khat kigen le dawng pahpah thei cihte pawl. Jeremiah zong tua dan khat hi a um ing. Ahih ciang ei khangno lakah thu ngaihsun masa lo a, hangsan takah a pau ziau le a sem ziau khong i om khak le lungkia kei un. Bang hang cih leh Topa in nang zong zang nuam peuh leh nang tungtawn na lamdang tampi tak Jeremiah bangin ah Topa in ah a gam a ding thu tampi tak hong pulak khia thei ding hi. Tua khit ciangin ah a thumna Joseph, a dreamer. Ena i theihsa mah bangin ah Joseph pen a nuntakna nasia taka a kikhel hun sung teng pen kum 15 pana 17 kikal. Aman mangmu in ah tua a mangmu nam nih pen prophetic dream. Tu zawh kum bangzah cianga a piang ding thu. A mangmanna mahmah zong pen lamdang peuhmah mete, ni le kha aksite in amah bia. Aina, ni le kha aksi cih pen nu le pate, a sanggamte hai peuhmah lo. A bang lak za a ken ko nang bia ding kei hiam? Topa in ah tuni in ah khangnote lakah Joseph bangin thu ngenin nitak na lup tak ciangin zong na mailam na nuntak zia dih leh Topa gam zai nadingin ah na nuntakna pen hong zat nopna, hong gelkholhna zong om kha thei ding hi. Hi in ah, hih sungah 17na sungah ama nuntakna teng i tel mah banga, amah tua ciang bek tawh prophetic dream a nei ciang bek hi lo in ah, mawhsakna nam tampi thuak, thong nangawn zong tung, tua khit ciang sanggamten zuak phei lai, tua khit cianga kumpipa zi in ah a mawhpih nadinga kai lai. Ngaihsun dih uh a, kum 17 ci leng khangno pen moi mahmah in ah, ngaihbang mahmah, ithuai mahmah ding. Ahih ciang kumpipa zi nangawn in pen ip lah cih pen Joseph i mel bangzah ta hoih ding. Tuni in ah na mel hoihnate, na thupitnate, na taksa thahoihnate Topan zang nuam, Joseph banga hong zang nuam kha ding hi. En, hih ama i kum 17 sung a tuahna thu bang lungngai kik tak cianga, amah koici bangin ah aman tua haksatnate, tua banga teng khempeuh, haksatna le mawhsakna teng khempeuh aman koi dan na zo hiam ci-in ah lungngai in ah ka sim kik tak ciang i theih mah banga, ama nuntakna Topa piak, Topa i gen, a muhsak khitsa, a prophetic dream pen khahsuah lo in ah a piapa thei. Tua hi ve a thupi maw? A piapa thei. Kua hiam hih hong piapa cih thei. Thei ahih cianga launa khat zong nei lo. Tuni ei khangno tampi tak pen i gei a bom pua le veka tai gai ding, bom cih thadah guta khat om e, a ke thau kikap ei ci le veka tai gai ding ve. Joseph nuntakna ngaihsun ve ua, sanggamte ngiat in ah, a dang sawm in thah ding a vaihawm in ah, a dang khat in ah, a u pen pa in ah bangmah zong that kei ni ci, dum sungah koihcip. Nisa mu lo, dum sung. Kha bangzah ciang koi hiam kigen thei lo, ni bangzah ciang koi hiam kithei lo. I nuntakna sungah zing hun, khangno hun ah pen a zing hun tampi tak om ding hi. Tua lian laitak nang tua munah kua ko na hiam? Tua pen thupi mahmah hi. Joseph in pen a koh pen mang a piapa kiang ko ahi ve. Tua laitak in Jesu ci peuhmah lo ding, Jesu pen suak nai lo. Topa a cih theih nanga Topa kua pa a cih zong pen ama ding pen hamsa mahmah ding hi. Ama dinmun lian ngaihsun le, kum 17 maw, kum 16 maw, tua kim lian laitak. Hih teng i et tak ciangin ah, hih kum 16, 17, 18, 19, hih Topa mizatten pen a nuntakna sung uah a khangno hun uh pen a bawlpa na thei cih ciat se uh hi. A bawlpa thei in ah, a bawlpa pen koici dan hiam ci-in ah pongphaw se lo hi in ah, koi dan ang pai hiam ci zong kan se lo in ah, um. Tua hi a thupi ka sak pen. Um, si up. Hi lian, um. A dang bangmah ngaihsun nawn lo. Hong bawlpa um. Tua khit ciang hong bawlpa i kammal pen nuntakpih ngiat uh. Tua kammal dinpih lian. Hi in ah tua kammal bang lian a amau nuntakna uh kalsuanpih pah uh. Ahih ciang tuni in ah, kong dot nop ahi zong tuni in ah i ciahpih ding in ah, i khangno hun manpha pen Topa minthan nadingin koi banga zat sawm i hiam khangnote? Leitung nopsakna lawm le gualte tawh nopsakna ciangah i hunte pai ding hiam? Ahih kei leh Topa in hong piak hih hun manpha sungah tuni in ah hong pai thei lo, tuni in ah Topa hehpihna tel thei nai lo i lawm le gual tampi tak om lai hi. En koici zat sawm i hiam? A nihna ah Topa in ah, nang kum tua zah hi teh, high school man khin hi teh, college man khin hi teh, ci-a Topa in ah hih sungah a et kuamah om lo hi. Kum 10 na pha khin zong, kum 7 na pha zong, kum 5 na pha zong, Topa in ah hong zang nuam peuh le hong zang thei ding hi. Topa in ah mi pen teel peuhmah lo hi. Ama i za zong en lo hi, ama i pilna zong en lo hi, ama i siamna zong en lo hi. Bang hang cih leh hih na khempeuh a bawl Pasian ahih manin ah ama minthan nadingin nang le kei hong zat nop nak le Topa in hong zang ding hi. Ahih ciang Topa in ah hong zat theih nadingin ah en Topa koici dan ah i lungsim tawng tawh zong i hiam? Tua pen thupi hi. A thumna ah Topa kiangah i lungsim tawng tawh i ki-ap tak ciangin i kingakna bulpi, aw i zak khak, ahih kei leh aw i za dingah i lunggulh laitakin en koi dinmun tawh aw za dingah kilamen i hiam? Koici dan a aw za dingah kilamen i hiam? mite hong gen, siate thugenna tungtawn a zak sawm hiam? Ahih kei leh Lai Siangtho mah bulphuh ngiat a, hih Lai Siangtho zawk ah hih ci ngiat hi ci a, hih Lai Siangtho mah siksan a, aw Topa na kammal tungtawn in ah ci in ah, tua mah nisim naisim a lungngai a i khangno hun pen beisak zaw ding i hiam? Ahih kei kim le pam a thugen teng lungngai kawm in ah, Topa in kei hong koici gen tam ci in ah i mailam nuntakna khensat sawm i hiam? Tua khat a thak in ah i nuntakna sungah i lungngaih kik ding a tawpna tua teng thum kong dong nuam a, tuni hong kihel khangno mimal kim ciatte, na vekpi un ah na khangno hun uh manpha a, na hih theih lai teng uh Topa maipha zong unla, na sep laite, na sep theih lai teng uh Topa ading na sem unla, na thatang a bei masiah dong in ah Topa ading sem peuh leu cin, na nuntakna sungah Topa in Samuel bang, Jeremiah bang, Joseph bang in ah a lamdang takin minam ading, leitung bup ading khang